Ciao a tutti, sono qui in Sorsogon Bicol per una notata. La guerra così pulita e chiara, così voglio rinfrescare che stai stati amigo mio. Hola, hola amigo. Wow, ang sarap ng tubig dito mga kaibigan. Napakalamig, napakalinis, napakalinaw ng dagat dito sa Bacon, Sorsogon. Tara, mag-swimming tayo ngayong summer mga kaibigan. Napakasarap dito maligo. Okay, ciao amico mio, Dio benedica e prenda cura a tutti. Nakikita kayo.